Runasimi Ministry started in 1983. We've been helping or reaching the Quechua people. At the beginning with translation of the Bible. They had the Bible already in their language, but they could not read it. So we had to create a literacy program. My mom and the ladies here that speak Quechua were able to do a program that's all Bible-based, and it has pictures. So they start working with from creation. So they go like, God created, that's the first words, or God. Ñuqa yacharqani, hermana, aswanqa pukuchallata quechuata leerqani y cuando alfabetización chayaramun hinatin poco a poco aprenderuni leeyta quechuata, hermana, quechuata y Bibliatapas kanan correctota leeni. Cuando castellanomanta rimawanku hinatin mana quechuapi hinachu entiendeniku, aswan quechuapiqa kikiyku entiendespayku compartinaykupaq, hermana. 350 pueblos está alfabetizado, mayoría mujeres, jóvenes, 18 años, 20 años, 50 años, no sabían leer, pero gracias a Dios a ellos he llegado. Entonces aprendieron que gozo me da más, ¿cómo puedo decir?, seguir adelante. Ahora lee la Biblia y ya conoce, ya no son engañados. Y enseñamos, capacitamos. Entonces con eso el pueblo ya no es como antes. Hay muchos pueblos son engañados todavía. El que no saben leer también, el que no conoce a Dios, mujeres invitan, están conociendo al Señor. Hermana Berta yachachiwaranku hinaqtin chaypi yacharuniña Biblia liyta. Allinmi, hermana, kay Diospa palabranmanta yachakuy, porque mana kay Diospa palabranwan mana allinchu kachwan runaqa riki. Dios taytallaymi michiqnillayqa, manan imapas pisiwanqañachu. Sumaqllaña ikllirimuq pastukunapim ñuqallaytaqa samaykachillawan. Yakukunapa awkalla kasqanmanraqmi ñuqallaytaqa pusaykullawanki. Musuq kallpatan quykuwarqanki. Suti hatunchasqa kananpaqmi allin